Kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin menjelaskan kalam hikmat Syekh Ahmad Ibn Athaillah Al-Iskandari yang ke-12 berkait persoalan khalwat. Sudah dijelaskan pada kuliah-kuliah yang lalu tentang maksud khalwat ini, dan demikian juga mengenai dalil-dalil pensyariatannya, yang kalau dapat saya simpulkan bahawa Nabi SAW sendiri pernah melakukan khalwat di permulaan wahyu, sekalipun pada waktu itu ayat Iqra masih belum lagi diturunkan, yang menandai permulaannya kerasulan Nabi Muhammad SAW. Dengan merujuk kepada riwayat Aisyah bahawa wahyu sudah pun datang sebelum dari itu dalam bentuk mimpi-mimpi yang benar, dan perbuatan Nabi menyendiri adalah berlaku setelah itu. Maka kerana itu sebahagian ulama menjadikan perbuatan Nabi berkhalwat di Gua Hira sebagai suatu perbuatan yang terjadi dalam period wahyu. Dan ini masalah khilafiyah di kalangan ulama. Walau apapun, perbuatan Nabi menyendiri itu ternyata diteruskan oleh baginda. Diteruskan oleh baginda dalam bentuk apa yang dinamakan oleh fuqaha ahli fiqh sebagai i'tikaf. Sekalipun fuqaha ini ahli hukum menyebutnya sebagai i'tikaf dan menyatakan hukum-hukum yang berkait dengannya, namun secara praktikalnya, secara amalinya, apa yang dibuat oleh Nabi ketika i'tikaf adalah serupa dari banyak sudut dengan khalwat yang pernah dilakukan di Gua Hira dulu, dengan beberapa perkara yang merupakan ciri-ciri khas bagi khalwat, mempunyai banyak persamaan. Maka kerana itu berkata sebahagian ulama, khalwat Nabi adalah i'tikaf Nabi pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan adalah merupakan sama dengan i'tikaf, sama dengan khalwat yang dilakukan oleh ahli tasawuf. Jadi demikianlah dalil-dalil yang dapat dirujuk mengenai perbuatan Nabi yang dijadikan sebagai syariat, sebagai dalil kepada amalan khalwat ini. Cuma ingin saya menjelaskan sedikit di sini tentang perbezaan antara 3 istilah. I'tikaf selalunya merujuk kepada seseorang yang duduk di masjid, sama ada secara menyendiri atau secara ramai-ramai, tak kira. Dia duduk di masjid dengan niat i'tikaf, maka itulah yang kita faham mengenai i'tikaf. Adapun uzlah, iaitu menyendiri daripada orang ramai. Kadang-kadang menyendirinya itu tidak dilakukan apa-apa, semata-mata menyendiri, untuk menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang barangkali dikira mengganggu dan sebagainya. Adapun khalwat, menyendiri bukan saja badannya, tapi hatinya juga difokuskan kepada ingatan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Maka dari sisi ini, khalwat ternyata lebih khusus daripada uzlah. Uzlah hanya menyendiri tubuh badannya saja. Badannya saja menjauhkan diri daripada manusia, sedangkan hatinya belum tentu. Adapun khalwat bukan saja badan, tetapi hatinya juga menyendiri daripada manusia dan sebagainya. Maka itulah yang dapat dijelaskan mengenai istilah khalwat yang ingin dijelaskan oleh Syekh di sini. Cuma beberapa perkara yang barangkali baik untuk menjadi renungan kita. Dalam kalam hikmat ini, Syekh Ibn Atha menyatakan bahawa khalwat itu sangat berfungsi dalam menyucikan hati manusia. Perbuatan khalwat ini sesuatu yang sangat bermanfaat untuk menyucikan hati. Maka kerana itu dia dilaksanakan oleh Nabi SAW di era kerasulannya, seperti yang saya jelaskan, dalam bentuk i'tikaf. Yang namanya i'tikaf, perbuatannya adalah khalwat dari sisi ahli tasawuf, baik pada pandangan ulama ahli tasawuf. Jadi ternyata perbuatan ini dilihat sangat bermanfaat untuk menyucikan hati. Namun kalau tidak dijelaskan dengan baik, selalu saja timbul tomahan-tomahan, sangkaan-sangkaan yang bukan-bukan daripada orang-orang yang tidak melaksanakannya atau tidak menyukainya. Maka antara
suara-suara yang kedengaran yang merupakan ulasan-ulasan yang kurang senang didengar mengenai persoalan ini. Banyak antaranya, inilah tasawuf. Ajak orang duk lari jauh daripada orang, tinggal orang ramai. Ini antara suara-suara yang selalu kedengaran. Ini antara ajaran utama dia, kalau menjauhkan diri daripada manusia, yang ini bersikap negatif terhadap permasalahan hidup, tambah menerima kenyataan, lari, bawa mengasingkan diri, tambah ambil tanggungjawab. Inilah antara perkara-perkara yang selalu dijelaskan, dinyatakan oleh pihak-pihak tertentu dalam persoalan ini. Hakikatnya bagaimana? Perlu kita fahami dulu bagaimana status amalan ini dalam tasawuf. Ternyata khalwat itu adalah amalan yang dilakukan dalam tempoh-tempoh tertentu saja, bukan sepanjang masa. Sebagaimana Nabi melaksanakannya pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan, yang ini diketahui secara umum. Maka demikian juga hal ini dipraktis, diamalkan di kalangan ahli-ahli rohani yang berusaha untuk menyucikan hati. Mereka menjadikannya sebagai amalan-amalan yang berkala. Tujuannya untuk menyucikan. Bandingan yang mudah untuk itu, orang yang kalau kita dah letak dia dalam ward hospital, dah jadi mana makan ubat dia tu? Duduk luar, tak jaga batang, makan belaka, angguh belaka. Sakit gata ikan ya bahang, ayam pun bahang, sebu-sebi bahang. Kau makan ubat 2-3 pautir, sakit pautir, jadi apa? Begitulah bandingannya. Dikala hati kita kusut, jiwa manusia ini, iman manusia ini, kalau dibiarkan, dia akan melemah. Kalau dibiarkan, dia bukan macam sesuatu yang keras, statik begitu, tidak. Macam baju, dia boleh lusuh kalau dibiarkan. Kalau dibiarkan, dia akan jadi lemah. Maka kerana itu Nabi berpesan. Kepada siapa pesan Nabi? Kepada para sahabat yang sudah ternyata kuat iman, masih dipesan oleh Nabi berkait dengan persoalan ini. Bila saya membuat kenyataan, iman itu dia tidak statik, dia boleh jadi lemah, boleh jadi naik turun ni. Hakikat ini sudah diakui oleh para ulama usuluddin sendiri. Cuma ingin saya perkuatkan bahawa Nabi pernah berpesan kepada sahabat yang semua orang tahu imannya mengatasi iman mukmin yang lain. Tidak ada martabat yang mengatasi martabat sahabat Nabi Muhammad SAW dari segi kemuliaan dan pelbagai sudut-sudut yang lain lagi, pelbagai sudut lain lagi. Tapi Nabi, sekalipun sahabat seperti itu kedudukannya, amalannya, keyakinannya, imannya, masih dipesan oleh Nabi. Pesan apa? Jadidu imanakum, baharui imanmu. Sahabat, orang yang dekat dengan Nabi masih disuruh melakukan perkara ini, perbaiki, perbaharui. Kenapa? Kerana iman ini kalau dibiarkan, tidak disuburkan, dia akan jadi lemah, malap dengan sendirinya. Maka sebab itu Nabi berpesan, jadidu, perbaiki, perbaharui, sirami, suburkan dia. Lalu sahabat bertanya, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana caranya untuk memperbaharui tajdid iman ini ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Jadi pertanyaan sahabat ini menjurus kepada manhaj, metod. Bagaimana? Sahabat tak tanya tentang apa benda, perkara baru yang perlu kami percayai, tidak. Berarti sahabat memahami benar pesan Nabi ini. Bila Nabi beritahu perbaharui tajdid iman, apakah berarti kena belajar kitab baru dan tambah ilmu baru yang sebelum ni kita tak pegang, kita tak percaya, tiba-tiba ada benda baru yang perlu kita percaya? Seperti itu kah? Tidak. Maka pertanyaan sahabat menjelaskan kita. Sahabat bertanya tentang metodnya, manhajnya. Kaifa, perkataan kaifa bagaimana, berarti menjurus kepada manhaj, caranya. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana cara untuk tajdid iman? Lalu dijelaskan oleh Nabi dengan diberikan kekunci besar, dan inilah yang ditanam dengan teguh dalam pelajaran ilmu tasawuf. Bikasrati qawli la ilaha illallah. Berdasarkan riwayat ini, ada riwayat yang lain dalam aksiru min qawli la ilaha illallah, maksudnya serupa, yakni dengan memperbanyakkan apa? Menyebut. Apa disebut? Itulah kekunci zikir. Berarti memperbanyakkan zikir. Zikir apa? Zikir kalimat iman, kalimat tauhid, kalimat taqwa, la ilaha illallah. Jadi diperbanyakkan.
Apa arti diperbanyakkan? Diperkukuhkan, diperdalamkan ke dalam hati dengan cara dizikirkannya, disebut-sebut namanya, dihayati, dirasai, dibuka rahsianya. Iaitu kalimat tauhid la ilaha illallah. Jadi ini keadaan iman. Boleh berubah, boleh berkurang, boleh bertambah. Lalu kalau manusia tidak berusaha untuk memperbaikinya, pasti dia akan lusuh, lemah keyakinan. Maka salah satu perkara yang boleh membina keimanan ini menurut manhaj tasawuf adalah melaksanakan khulwah ini untuk menyucikan hati. Jadi ternyata dia adalah amalan yang berkala, waktu-waktu tertentu, bukan sepanjang hayat. Sepertilah yang saya katakan tadi, bagi orang yang tidak istiqamah, bagi orang yang sakit tapi tidak terjaga dirinya itu daripada sumber-sumber penyakit, ubat-ubatan tidak dimakan dengan baik, dia perlu waktu khusus kena masuk ubat, kena jaga betul. Batang dia makan ubat ikut masa dia, beberapa ketika baru dia sembuh. Maka demikianlah hati manusia itu. Kalau pada waktu-waktu kesibukan barangkali tidak terfokus kita, tidak terjaga kita, maka perlu beberapa ketika orang menjalani rawatan secara khusus. Maka itulah yang dinamakan sebagai khulwah. Jadi petunjuknya Nabi sendiri melakukan. Salahnya mengesyorkan umat ini supaya, dan ini bukan satu kewajiban, tapi ditunjukkan oleh Nabi sebagai sesuatu yang boleh membantu untuk membina jiwa, membuang kekusutannya. Sebab itu kalau kita hanya menumpukan perhatian kepada membina ilmu, memberikan informasi dan pengetahuan, dalam keadaan kita mengabaikan dan membiarkan pembinaan jiwa, apa yang akan berlaku? Berlaku ketidakseimbangan antara intelektual dengan spiritual. Akan berlaku. Nilai intelektualnya sangat tinggi, spiritualnya down, jatuh. Lalu apa kesannya? Muncullah watak-watak manusia yang cerdik, pintar, tapi buruk akhlak dan perangainya, tidak ada adab. Akan timbul ini, penyakit-penyakit ini. Pintar, jenius otaknya, tahu itu, tahu ini, jiwanya merosot. Kecerdikan digunakan pakai untuk menipu manusia, untuk melakukan keburukan dan kejahatan. Ini akan berlaku kalau hal-hal seperti ini tidak diberikan keutamaan, hanya difokuskan kepada membina informasi, memberi maklumat, tapi diabaikan hal-hal spiritual ini. Itulah yang akan berlaku. Hatta ulama, jangan sangka ulama memiliki ilmu baik dari segi memiliki ilmu tentang keagamannya, tapi perangai ada tu lagi, kena tengok juga. Kadang-kadang ulama banyak penyakit. Nauzubillahi min zalik. Saya tak kata kau orang lah, kita tahu kat diri kita ni, kita tahulah. Jadi memiliki ilmu tentang agama belum tentu memiliki jiwa yang baik, belum tentu. Perlu kepada prosesnya. Sebagaimana Nabi membina semua ini, ilmunya diberi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kulli. Dalam satu ayat Allah Taala menjelaskan tentang tugas-tugas kerasulannya. Wallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yatlu 'alaihim ayati, membacakan kepada mereka ini ayat-ayatnya. Fokus kepada informasi, maklumat, diberikan pengetahuan tentang hukum-hukum dan segala macam perkara-perkara lain. Tapi disebut secara khusus wa yuzakkihim, dan Nabi juga menyucikan jiwa mereka itu. Inilah fokus kepada spiritual, pembinaan spiritualnya. Jadi salah satu daripada solusi yang diberikan perhatian oleh para ulama ahli tasawuf dalam membina jiwa manusia, yakni mengamalkan ini, menyendiri seketika untuk menyucikan hati. Sepertilah orang masuk ubat sekejap untuk fokus kepada rawatan hatinya, untuk fokus kepada rawatan, jaga ubat, jaga itu, supaya cepat sembuh penyakitnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,